kewajiban terhadap geutanyoe, umur sebelum 7 tahun mengajarkan aneuk geutanyoe. Watée ka umur 7 thon, dia sudah mampu sembahyang. Tinggai yue mantong. Jadi, umur 7 thon wajéb yue. Begitu itamong watée wajéb, sigoe hana tayue saboh desya, tamong watée leuhô wajéb yue lom. Oh, tapeugah hai beudôh suboh bak watée nyan. Kita bayangkan, seandai jih rumoh geutanyoe tutôp. Kiban akan tagulam aneuk geutanyoe taseulamatkan daripada keubakaran di dunia. Maka meunan cit watée tapeugoe suboh untuk menyelamatkan anak kita dari kebakaran hari akhirat. Maka ulôn peugah meunoe dari phon bahwa geutanyoe belum berkorban untuk anak kita tentang rohaniah mereka. Meunyoe seandai jih gumpa tutong rumoh, maka aneuk nyan akan tapeubeudôh dari bak suboh nyan dengan brat. Berbagai macam cara tamita nyang jeuet jih beudôh. Tapi kenapa kebakaran daripada api neraka yang ratusan tahun bahkan mengefek kepada geutanyoe, nyan meunyoe tutong, roh itok tutong. Tanyoe hana, tapi jih mengefek lom kepada geutanyoe, pakon han beuleubeh daripada tapeugoe daripada kebakaran. Jadi, umur 7 thon nyan wajéb peurintah sembahyang setiap hari. Siuroe limong goe, hana tapeubuet desya. Meunyoe na ureuëng syiek agam di rumoh, urusan ureuëng syiek agam, meunyoe hana, urusan geutanyoe ureuëng inong. Apabila ka tajak jok bak beuet, maka urusan teungku nyang na dalam teumpat beuet nyan. Meunyoe inan troh watée itamong sembahyang, maka guru-guru agama nyan keuh merupakan tanggong jaweueb. Tanggong jaweueb nyang seubeuna jih tanyoe nyang beutanggong jaweueb ka rhot keu ureuëng nyan. Keumudian umu 10 thon geuyue kalon na ipeubuet sembahyang, ka idong gohlom geuyue poh. Poh nyang jangan melukai, poh untuk takdib, untuk mengajarkan. Umu 15 thon ka seuleusai lôn nyak daripada keuwajéban uroe nyoe gata ka glah lôn. Biasa, meunyoe nyoe tapeubuet mulai 7 thon, 8 thon, seulama 8 thon ka iseumbahyang, han mungken beuh 15 thon umu ditinggai sembahyang. Itu tidak akan mungkin. Jadi, walaupun tapeuleueh watée masa 15 thon, dia tidak akan mungkin lagi meninggalkan sembahyang. Karena sudah melakukan sembahyang secara kontinu setiap saat selama 8 tahun.